Hadirin yang dirahmati Allah, nyoe buleuen malam murah pengampunan daripada Allah. Meunyoe di luwa Ramadan, payah tapreh-preh watée mustajabah. Pajan watée mustajabah? Rab mugreb, rab ilop mata uroe, rab iteubiet mata uroe, antara azan dan qamat, sepertiga yang akhir malam, watée geuduek khatib di mimbar antara dua rukun khutbah. Nyan hinan-hinan watée-watée mustajabah. Tapi lam Ramadan tanpa mengenal batas waktu, baik siang maupun malam, nyoe sabe-sabe watée mustajabah keu geutanyoe. Maka tausahakanlah lé geutanyoe, Ramadan nyoe beubeutôi-beutôi jeuet buleuen taubat keu geutanyoe. Sehingga lé Allah Taala sebenarnya geupeugét tugas-tugas keu geutanyoe lam Ramadan. Teuma tanyoe mantong nyang hana tateupeue tugas droe teuh, sehingga tugas droe teuh sendiri tanyoe meukeuna sagai. Nyang pertama di antara tugas-tugas nyang geubi keu geutanyoe dalam Ramadan, hai keu masalah ureuëng harkat, harkat aju watée uroe. Keureuja, keureuja aju hana masalah hai jih. Tapi ingat, kita punya tugas. Yang pertama, kerjakan seumayang, kerjakan puasa lagée geuyue. Puasa nyan payah tajaga nyang jeuet keu bateue puasa, nyang jeuet keu bateue pahala puasa, dan nyang jeuet keu kureueng pahala-pahala puasa. Nyang geujaga supaya sempurna tugas-tugas nyang geubi lé Allah Taala keu geutanyoe. Ini yang pertama. Yang kedua, setelah sempurna geutanyoe lakukan ibadah puasa, na tugas nyang laén, yaitu geuyue bertadarus, geuyue memperbanyak membaca Al-Quran. Perbanyak membaca Al-Quran. Semoga geutanyoe nyoe selama Ramadan dan seterusnya, ét noe ilée, ét Ramadan nyoe, beujeuetlah geutanyoe nyoe sebagai teman-teman Al-Quran. Beulagée nyan, tausahakan. Sabab meunyoe han tatem, cit eu jeuet. Mulai malam 3 nyoe ka lhée tadi, mulai malam 1 sampai malam 3. Kadang meusaboh in Quran gohlom ijak. Meu-Quran gohlom meumumat pih. Karena tapreh. Malam nyoe preh singoh. Alah nyoe mantong lhée tapreh lom, hana tathée ka tujoh. Hana tathée ka 13, ka 29, ka bék. Hana lé, nyan ka hana hai tem jimat tu lé. Itanyoe menunda-nunda, tapreh watée seunggang. Nyoe teungoh sibok that ilée. Hase, tapreh watée jimat tu. Ijimat nyan pih hana meujan trok. Tapreh watée meuseulinya ilée. Watée meuseulinya nyan pih hana. Karena kesibukan geutanyoe semakin ukeue semakin brat. Asyghalud dunya yatada'a ba'duha ila ba'din. Kesibukan dunia itu datang silih berganti. Kesibukan dunia itu saling seru menyeru sebahagian kepada sebahagian. Uroe nyoe preh singoh. Padahai uroe nyoe na watée 15 minét untuk taseumayang duha. Han tatem, tapreh singoh. Singoh meu-5 minét tan na. Preh lusa, lusa sibok lom. Nyang keujeuet apabila ka na watée, kerjakan laju lam watée nyan. Bék tatunda-tunda jih. Meunyoe tapreh tatunda, gohlom teuntée bak watée nyang tapreh nyan akan ada kesempatan bagi geutanyoe untuk tapeubuet ibadat. Hadirin yang dirahmati Allah. Jadi tugas yang kedua itulah bertadarus, membaca Al-Quran. Bék rugoe lagée bunoe tapeugah. Nyang Quran nyan geupeugét lampu keu geutanyoe. Quran nyan geupeugét lampu keu geutanyoe. Lampu peue? Lampu hideh lam kubu singoh. Itanyoe uroe nyoe mata mantong trang, lidah mantong paséh, Al-Quran mantong jeuet tabaca, tapi han tatem baca. Pajan cit barô teulah teuh, bék lé meuninggai nyoe takheun. Watée sakét, geupeutamong keudeh lam ruang ICU. Nyoe trok keudeh tadeungoe teuh ureuëng baca Quran, "Ya Allah, hawa lôn nak baca Quran." Hana lé, ka lam ruang ICU han teumpat lé. "Ya Allah, hawa lôn nak jak jamaah, hebat deuh teungku imum ka geubaca surat hari dalam seumayang berjamaah." Hana lé, itanyoe teungoh taéh di rumoh sakét. Deuh tadeungoe majeulis taklim, teungku nyang seumeubeuet, hideh lam ruang ICU tadeungoe. Hana lé. Apabila uroe nyoe na keuseumpatan-keuseumpatan, geutanyoe lewati keuseumpatan nyan, lewat, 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 lewat. Itanyoe hana meuri uroe nyoe, taanggap itanyoe kok jai keubaikan nyang tapeusapat gohlom teuntée. Kadang-kadang gohlom na meukeubaikan pih, tawoe bak Allah Taala meunyeusal. Talakée woe lom singoh keunoe donya keupeue? Untuk tapeubuet amal-amal nyang saleh. Hadirin yang dirahmati Allah. Yang kedua, perbanyak membaca Al-Quran. Ini tugas nyang geupeugah lé Allah Taala. Na tugas nyang wajéb, lagée puasa bunoe, na tugas nyang sunat. Göt, meunyoe ureuëng teungoh meumasalah, ijak bak geutanyoe jeuet taseuleusaikan deungon seizin Tuhan. Na pikiran-pikiran nyang jernih bak geutanyoe, bantu mereka. Ini adalah sedekah. Ureuëng nyang mampu menyampaikan ilmu, sampaikanlah ilmu, karena itu juga sedekah. Karena geupeugah, apabila ada baginya harta, bersedekahlah dengan harta. "Man kana lahu malun falyatasaddaq bimalih, wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmih." Ureuëng nyang na harta, seudeukah ngon harta. Ureuëng nyang na iéleumé, seudeukah ngon iéleumé. Ureuëng nyang na keukuatan, seudeukah ngon keukuatan. Nyoe adalah geulipat ganda pahala lé Allah. Bék teubayang tanyoe, tapeugah seudeukah, tanyoe musti péng, kon nyan mantong. Breueh seudeukah. Na boh jambé saboh mudah, seudeukah boh jambé. Na boh kurma dua neuk, seudeukah aju boh kurma, hana masalah jih. Jangan merasa malu dengan sedikit sedekah. Karena tanyoe han taturi nyang peuseulamat geutanyoe singoh sedekah nyang teuh. Kan boleh jadi tanyoe singoh watée tajak ateueh titi siratal mustaqim, ka meusireuk tapak geutanyoe na boh timon saboh jameun nyang pernah geutanyoe meuseudeukah inoe donya. Nyang boh timon nyan keuh nyang tampung geutanyoe han meusireuk tanyoe keudeh rhot lam neuraka. Han tatuoh, han tatupat. Di mana letak ridha Allah Taala, nyang ridha nyan adalah seulamat geutanyoe bak tajak ateueh siratal mustaqim singoh sehingga tamong lam syeuruga. Han tatupat, na tameuseudeukah saboh boh jambée, rupanya ngon boh jambée nyan meupeutheun geutanyoe han rhot lam neuraka. Boleh jadi nyan. Na jameun lam syeuruga, lam donya hinoe, pernah tanyoe tameuseudeukah saboh punjot ie kupi takheun laju, ataupun saboh punjot lincah watée seupôt untuk ureuëng buka puasa. Meunan miseue, hak keuneuk hanjeuet tajaweueb pertanyaan Mungkar dan Nakir. Kadang nyan geupeu jeuet. Hadirin yang dirahmati Allah. Jadi nyang peureulée peugah, perbanyak sedekah. Nyoe adalah tugas geutanyoe dalam Ramadan. Bebe mampu, nyang hana mampu ngon harta lagée bunoe tapeugah. Peue-peue nyang mampu, nyoe kejar laju nyoe. Keuseumpatan nyoe beurlalu aju-aju, lewat aju-aju. Watée hana ipreh, uroe hana ipreh geutanyoe. Nyang keujeuet lagée ajal, ajal hana ipreh tanyoe sempat bertaubat. Usia waktu watée tuha geutanyoe hana ipreh, dang malem watée muda lé hana ipreh. Apabila ka beurlalu masa tuha, tuha taju. Walaupun tanyoe meuileumé teugohlom na, akan lewat aju jih, lewat aju, lewat aju. Maka jih geutanyoe meunyoe uroe nyoe hana hati-hati, hana teuingat, hana waspada keu droe teuh, geutanyoe akan sabe-sabe dalam keuadaan lalée. Entak tuha teuh lalée, hana ubah-ubah teuh lagée sot sabe. Hadirin yang dirahmati Allah. Awaknyan tugas-tugas lom geutanyoe yaitu memperbanyak amalan-amalan yang sunat. Lagée geutanyoe perbanyak salat sunat, lagée geutanyoe perbanyak baca doa-doa. Nyan pula panjatkan doa, nyan tugas-tugas. Jadi banyak lagi tugas-tugas geutanyoe di dalam bulan suci Ramadan. Amalan-amalan yang sunat, barangkapeue jeuet karena banyak amalan-amalan yang sunat. Nyoe kita kerjakan, leubeh-leubeh lom berdoa. Bék lé geutanyoe, entak uroe nyoe mantong geuhon jaroe, mantong han ék tabeuet jaroe untuk tameudoa, bék lagée nyan. Meunyoe i luwa Ramadan awai geuhon that jaroe. Lam Ramadan, walaupun sikrek doa lheueh seumayang, miseu lheueh taseumayang duha, sikrek doa pih jeuet, "Rabbighfirli dzunubi wa liwalidayya." Meunyoe hana takheun doa khusus droe untuk seumayang duha. Jeuet cit, singoh meunan lom, singoh meunan lom treb-treb akan ringan jaroe tanyoe untuk tabeuet. Tapi meunyoe hana tapeubiasa, sabe-sabe geuhon, sehingga tanyoe mulai sabe-sabe. Geukira bak phon sabe-sabe. Hantom pernah gét-gét ék dampé ék tameudoa, hana. Maka tausahakan tanyoe adalah beuseringlah berdoa, panjat doa kepada Allah Taala. Hadirin yang dirahmati Allah, berdoa pulom keu droe teuh, keu aneuk peureulée tameudoa, leubeh-leubeh lom keu ureuëng syik. Karena ureuëng syik tanyoe juga geupreh-preh. Kiban geupeugah ideh, watée-watée leubeh roh kon iwoe, jak saweue keuluwarga. Bahkan meunyoe geutuléh lam kitab Kasyful Ghaibiyah, roh nyoe akan iwoe bak malam Asyura, malam Nisfu Sya'ban, malam dua hari raya, malam Jumat. Meunyoe neukheun lé ulama, tiep-tiep malam iwoe roh. Ho iwoe roh? U rumoh droe nyang pernah ikubah jameun lam donya. Peubuet ikeudeh, jak lakée doa beuôk, jak lakée pahala beuôk, jak lakée keumudahan beuôk bak ureuëng nyang udeb lam rumoh nyan. Kan kadang-kadang ureuëng syik tanyoe geuwoe, itanyoe ka lalée. Bék meunan, tapi berdoalah. Nyang keujeuet itanyoe uroe nyoe, siuroe simalam apabila na tameudoa keu ureuëng syik teuh limong goe lheueh seumayang, nyan bék taanggab le, hana meumupat lom nyan doa nyan. Doa nyan beuôk barô nyan. Siuroe simalam na tameudoa lheueh seumayang, limong goe lheueh seumayang tanyoe tameudoa keu ureuëng syik, nyan barô beuôk that-that nyan. Pulom lheueh watée jai that hana. Lheueh seumayang tika pokok tameudoa. Meudoa enteuk-enteuk lom keu ureuëng syik, ureuëng syik nyang sabe geuharab. Itu na tateupeue sagai kan pernah ada satu cerita diceritakan oleh para ulama, Rasulullah kan sidroe ureuëng nyang kasyaf. Rasulullah sidroe ureuëng nyang kasyaf, geupeudeuh lé Allah Taala peukara-peukara gaib bak Nabi. Bak saboh watée, Rasulullah deuh geukalon sidroe malaikat teungoh geuazeueb ahli kubur. Teungoh-teungoh geuazeueb ahli kubur nyan, tiba-tiba geuangkat azabnya. Hana geuazeueb lé, sehingga geutanyong lé Rasulullah, "Wahai malaikat, pakon hana neuazeueb lé ahli kubur nyan?" Peue teuma geujaweueb, "Han mungken lôn azeueb lé ahli kubur nyoe, kareuna na aneuk ipat lam donya teungoh ileueng jaroe meudoa bak Allah, 'Rabbighfirli dzunubi wa liwalidayya.' Han mungken lôn akan lôn azeueb ahli kubur nyoe kareuna na aneuk teungoh meudoa." Nyan diknan keubeurkahan luar biasa. Bék taanggab itanyoe uroe nyoe hana geupeureulée lé ureuëng syik geutanyoe, cukôp geupeureulée nyan doa geutanyoe. Kadang-kadang sit lam kuburan jih nyang takeubah mak ngon ayah teungoh geuklik-klik, sabe-sabe geuhôi geutanyoe. Ma hana tateupeue sagai tanyoe. Watée talewat, tanyoe lewat saboh kuburan, berdoalah kepada mereka. Beuringan lidah geutanyoe, walaupun inan kon mak ngon ayah tanyoe nyang éh. Ureuëng laén hana susah-susah pih, baca meusikrek doa, "Allahummaghfir lahum, warhamhum, wa'afihim, wa'fu anhum," ataupun meuseulaweuet meusigoe trok. Kan jeuet cit tahadiah pahala keu ureuëng nyan. Singoh watée taéh geutanyoe hinan, na tateukeudi na lewat ureuëng geupeuringan lidah lé Allah Taala untuk meudoa keu tanyoe. Sabab tanyoe uroe nyoe kadang-kadang kreueh lidah hai tameudoa meunyoe keu gob. Tapi keu tanyoe jih hai kai meudoa keu tanyoe singoh. Ingat, kebaikan sekecil apapun, kebaikan tersebut tetap ada balasannya. Allah Taala han tuwoe geuh, walaupun manusia ka tuwoe kebaikan nyang tanyoe peubuet. Tapi ingatlah yang bahwa kebaikan itu akan dibalas nanti oleh Allah Taala. Uroe nyoe ureuëng laén nyang éh tameudoa lé tanyoe, watée talewat rab binéh kuburan nyan. Wa Allahummaghfir lahum warhamhum, kan jeuet takheun. Singoh watée taéh tanyoe, na lewat sidroe ureuëng keunaran, geupeuringat lah ureuëng laén jih nyang jok keu tanyoe. Aci eu jeuet uroe nyoe lam kehidupan tanyoe. Kan ureuëng nyang jai that kan ureuëng laén geukirém lé Allah Taala. Allah han tuwoe geuh kebaikan geutanyoe. Hana peue ragu teuh kepada Allah Taala. Hadirin yang dirahmati Allah, peureulée tapeugah putra, berdoalah leubeh-leubeh lom nyoe keu ureuëng syik geutanyoe. Kiban cara beusunggoh-sunggoh keudeh, cit beurô ie mata teuh, hana rô ie mata cit taklik-klik bak Allah Taala, tameungadu, takirém doa keu mak ngon keu ayah, kadang-kadang gobnyan pakiban lé. Tapi bèk ka hana teupeu, kadang gobnyan lam azeub Tuhan, Pak. Kadang apui, Pak, cukup raya ka keu gobnyan. Mami geutanyoe, ureuëng syik geutanyoe, nyang hana lé suami, na nyang hana lé istri, na nyang hana lé aneuk, na nyang macam-macam lah nyang ka meuninggai di keluarga-keluarga geutanyoe. Berdoalah kepada mereka. Mereka sangat mengharapkan doa-doa geutanyoe. Padahai ureuëng nyan teuguwoe bak geutanyoe kiban geupeugah meunyoe kitab Kasyful Ghaibiyah. Singkira tadeungoe lagée nyan cukup sangat menyayat hati tanyoe tadeungoe ucapan-ucapan, kata-kata gundah yang diucapkan oleh manyét. Wahai ahli lôn, keluarga lôn, ureuëng nyang duek bak rumoh lôn, peue nyang na mudah bak gata, soe nyang tem sayang keu lôn ngon sikrek Fatihah? Meusidroe tantoe tem baca. Hana pih meusikrek Fatihah, teukeudi na potongan-potongan roti nyang hana tapajoh lé, hana tapakek lé, potongan roti nyan jeuet cit tameuseudeukah, taniet pahala keu lôn. Sampai trok keunan geujak meungadée ureuëng syik geutanyoe. Coba bayangkan tateukeudi mak ngon ayah geuwoe, mak ngon ayah geuwoe bak geutanyoe. Geuwoe, geujak lam donya, geujak lam donya, geujak meulakée bak geutanyoe. Hana sapeue na, weueh até geuh geuteubiet dari rumoh tanyoe, geureumpok ureuëng laén bak ureuëng laén geulakée ibi, seunang cit gobnyan, na lah soe bi. Tapi di saat gobnyan ka meuninggai, hana pat geujak woe laén. Tanyoe nyang geukeubah lam donya. Nyang keujeuet tanyoe nyang tinggai nyoe lam donya, seubeuna jih tanyoe peuneurus gobnyan untuk tameudoa. Gobnyan ka meuninggai, hana neureumpok lé seumayang. Tanyoe nyang tukang seumayang lam donya. Gobnyan ka meuninggai, han geureumpok lé meudoa. Tanyoe nyang tukang meudoa hinoe lam donya keu gobnyan. Nyang keujeuet tanyoe kon tak meulalo-lalo droe teuh. Kadang kiban lé gobnyan deungon kata-kata nyang sangat menyayat hati geujak bak geutanyoe. Peue teuma geukheun, hai aneuk meutuwah, tateukeudi na kulét-kulét pisang, kulét-kulét pisang nyan jeuet cit taseudeukah keu kaméng, taniet pahala keu lôn. Nyan dit nan hina, geumeugadée ureuëng syik geutanyoe. Bahasa gasa takheun, geumeudahoh ureuëng syik geutanyoe bak geutanyoe. Gobnyan ka geuwoe pat bak Allah Taala. Tapi tanyoe hana teuingat, layoh tanyoe. Kadang-kadang mak ngon ayah, watée geumita raseuki jameun deumi keu geutanyoe, rumoh, harta nyang geukeubah, gobnyan tinggai seuseumayang geuh. Gobnyan teurendam dalam dosa deumi keu geutanyoe, keu geutanyoe nyang jak beuet, umpama jih keu geutanyoe nyang jak kuliah, sehingga uroe nyoe tanyoe ka berhasil, ka jeuet keu ureuëng hebat-hebat uroe nyoe. Mak ngon ayah ideh tidak dapat berbuat banyak. Nyang keujeuet tanyoe meunyoe tuwoe-tuwoe keu jasa ureuëng syik, aci ingat siat. Mereka itu adalah pahlawan bagi kehidupan geutanyoe. Aci eu jameun soe nyang bela geutanyoe. Hana ureuëng laén nyang tukang bela geutanyoe keucuali mak ngon ayah. Watée cék-cék tanyoe jameun dihina lé ngon teuh, sehingga taklik, hana ureuëng laén nyang jak sampôh ie mata keucuali mak ngon ayah. Mak ngon ayah peunyemangat. Gata hai aneuk agam lôn, gata pulan, gata pulen, sehingga besar rayeuk até geutanyoe. Seunang geutanyoe karena na mak ngon ayah. Tapi di saat ureuëng nyan uroe nyoe hana lé, apakah kita biarkan mereka itu menderita sepanjang masa dengan dikepung oleh berbagai macam bentuk azab? Na nyang kadang teungoh ipalét lé uleue lam kubu, na nyang kadang teungoh tutong ngon apui lam kubu, na nyang kadang teungoh geucop dan sebagainya, teungoh dicambuk dan sebagainya. Masya Allah, tanyoe hinoe lam donya hana teuingat keu mak ngon keu ayah. Padahai gobnyan jameun kadang-kadang watée ubeuet geutanyoe uroe jih nyang hana tateupeue tanyoe. Atai tanyoe kon sabe sajan ureuëng kaya mandum, that jeuet le yah ngon mak geutanyoe ureuëng gasien dum. Kadang geujak keurija bak gob, mak geutanyoe tukang jak seumeurah keudeh. Hana geujak ceurita gobnyan sakét nyang Gobnyan idéh luwa, deumi keu geutanyoe geupuwoe kuéh meusaboh, geupuwoe bonbon meusineuk. Ka meunan adat ureuëng awai neukalon, geupuwoe keu geutanyoe. Itanyoe hana mau tahu. Uroe nyoe teunang, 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 abéh teunang, abéh sulo, meusikrek doa han takirém keu ureuëng jéh. Dit na tanyoe sebagai aneuëk. Begitulah cara balas budi orang yang telah melahirkan, membesarkan seluruh kesusahan-kesusahan geutanyoe mandum geutanggong lé gobnyan selama udeb gobnyan jameun ngon geutanyoe. Makanya renungkan, kirim doa kepada mereka. Allah geubuka pintu-pintu rahmat, geupeutrok doa geutanyoe hana peue ragu teuh. Kan pernah juga na lom saboh cerita, Rasulullah bak saboh uroe ngon para sahabat geujak melewati saboh kuburan. Watée melewati saboh kuburan, trok bak kuburan nyan, Rasul bagah-bagah geujak, sahabat pun bagah-bagah geujak. Akhirnya singkat cerita, ka trok bak tujuan dan ka geuwoe, geuwoe rot sot. Nyang peureulée taneuk peugah, kisah tentang kuburan nyan. Óh trok geuwoe keunan geupeulambat. Geupeulambat jalan gobnyan. Sehingga para sahabat pun lambat. Sehingga geutanyong lé para sahabat, "Ya Rasulullah, neupeulambat jalan lagoe bunoe kon? Cepat lagoe watée tajak." Peue geujaweueb lé Rasulullah, "Wahai sahabat lôn, seukira gata tateupeue peue nyang teujadi bak manyét nyang na lam kuburan nyoe, sunggoh gata akan takeutahui nyang bahwa satu peristiwa besar telah teujadi, yaitu bunoe watée talewat, ilôn hanjeuet lôn deungoe geuklik luar biasa ureuëng ahli kubu nyoe teungoh geusiksa lé Allah Taala. Hanjeuet lôn deungoe klik nyan, maka jih lôn bagah-bagah lôn jak dan gata-gata pun bagah-bagah taikot lôn. Tapi watée woe, saat nyoe lôn geubri thée lé malaikat, malaikat Jibril, nyang bahwa ahli kuburan nyoe telah diangkat azab." Sehingga geuceurita pakon ka diangkat azab, yaitu geupeurintah lé Allah Taala, "Wahai malaikat azab, angkat olehmu akan azab daripada manyét nyoe." Sehingga geutanyong, "Ya Allah, teungoh lôn poh bunoe neupeurintah nyoe, pakon ya Allah neuyue angkat azab?" Peue geukheun lé Allah Taala, "Lôn malée keupada sidroe manyét nyang na aneuëk hideh di donya teungoh ibaca Quran hideh lam donya." Teungoh ibaca Quran, teungoh ibeuet, teungoh belajar ilmu pengetahuan, peue barô teungoh imeurunoe, barô ikheun, "Bismillahirrahmanirrahim." Bagi tanyoe keunan na miet cut-cut nyang teungoh imeurunoe, barô bismillah geupeurunoe lé gurée. Rupanya mak ngon ayah geutanyoe lam kubu geuangkat azab. Dit na luar biasa, nyoe gohlom taleueng doa, gohlom taleueng jaroe. Nyang peureulée peugah, gohlom tameudoa keu ureuëng syik, lagée nyan geuangkat azab, barô ibaca bismillah. Luar biasa. Nyang keujeuet beusunggoh-sunggoh, beukeubiet-keubiet talakée doa bak Allah Taala, cit beutaklik-klik tameudoa bak Allah, geupeutrok Allah Taala, yakinlah, mak ngon ayah tanyoe nyang teungoh geupreh-preh nyoe, teungoh geupreh-preh ié dari geutanyoe, teungoh geupreh-preh bu dari geutanyoe, artinya pahala, peue ié ngon bu nyan, nyang keu doa-doa geutanyoe, bacaan-bacaan Quran nyang tanyoe baca, nyang taniek pahala keu ureuëng nyan. Bék taanggap tanyoe gobnyan, alah, gobnyan ureuëng ka meuninggai, hana geuteupeue piléh, hana geuteupeue lé. Tanyoe ka lheueh gob tabeuet-beuet lam kitab. Orang yang telah mati itu dihidupkan kembali oleh Allah Taala dalam kubur. Geurasakan sideh lam kubu. Makanya tugas geutanyoe aneuëk uroe nyoe, meudoa keu droe teuh, meuyakin-yakinlah, beujeumet-jeumetlah juga meudoa keu ureuëng syik dan juga meudoa keu ureuëng-ureuëng nyang laén. Insya Allah ureuëng laén pun teukeudi tanyoe singoh hana lé akan teuingat deungon doa-doa jih keu geutanyoe. Hadirin yang dirahmati Allah, nyoe bulan suci Ramadan, bék tanyoe tameulalé-lalé lagée beureukon lé. Meunyoe beureukon jeuet gadoh taduek meutumpok-tumpok, kon han jeuet taduek meutapeugah haba, bék salah. Tapi kurangi kebiasaan-kebiasaan nyang hana gét, nyoe kurangi, agar supaya keubiet-keubiet geutanyoe tapeumulia tamu Allah. Nyoe Ramadan nyoe tamu Allah nyoe. Ijih singoh ka ilapor lom bak Allah Taala, "Ya Allah, hamba Droe hana ipeureumeun lôn, ya Allah." Sehingga Allah han geupeugét geutanyoe pengampunan. Tapi kiban cit tapeumulia, nyoe jamé Allah geukirém keu geutanyoe, tapeumulia deungon segala bentuk kebaikan, barangkapeue jeuet. Pokoknya kebaikan, peue-peue nyang jeuet tapeubuet. Lagée haba bunoe tapeugah, bék beu-o-beu-o bak baca Quran. Nyang Quran nyan jeuet keu lampu lam kubu singoh. Sehingga keunan geupeugah, apabila sidroe manusia mulai jih lahé keunoe donya sampai jih woe bak Allah Taala, lidah hantom pernah basah deungon Al-Quran, ayat Al-Quran, nyoe cikang lidah watée maté. Harôh diucapkan dua kalimah syahadah. Harôh diucapkan ai jih. Maka tausahakan dari tanyoe, nyoe Ramadan, geulipat ganda pahala lé Allah. Pahala sunat tapeubuet seurasa rasa wajéb, lagée amalan wajéb, amalan wajéb, amalan wajéb geubri keu geutanyoe. Maka bék talewatkan keuseumpatan-keuseumpatan nyang hebat, keuseumpatan-keuseumpatan nyang agung, nyang mulia. Mudah-mudahan nyoe kheueh bacut-bacut sapeue nyang lôn tuan peugah. Nyang peurtama sekali bermanfaat keu pribadi ulôn tuan sendiri untuk tapeulé amal ibadah dalam bulan suci Ramadan, dan selanjutnya keu geutanyoe-geutanyoe mamandum, supaya Allah geubri seumangat keu geutanyoe keumbali untuk dan menjaga malam, untuk walaupun hék keubeuh dan sebagainya yang terasakan susah, tetap tanyoe di jalan taat kepada Allah Taala sebagai bekal geutanyoe, sehingga Ramadan benar-benar menjadi bulan taubat bagi geutanyoe, bulan ibadah keu geutanyoe, dan bulan ladang amal keu geutanyoe babandum. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in.